Yog hnub tim 21 na, lub 2 hlis xyoo 2021 na, peb tuaj quaj npav, coob tshaj plaws saib na. Qhov no nyob rau lub zos Haj Nyas, xeev Luam Nab Thas na. Coob tiag. Neeg tuaj twb tsis tau tas na, tshuav coob tshaj plaws na. Yog nco li uas yuav muaj li plaub tsib puas leej na. Coob tiag. Coob tshaj plaws li. Coj nej mus saib. Cov duab nyob rau pem daim paib uas peb tiv ntawd na, cov cuaj leeg sab saud ces yog xos xos, cov duab uas xos xos xob no yom, ho cov nyob hauv qab no yog xos xos phom na. Cov saud yog xab phas heev xaj yom, cov hauv qab no yog xab phas tom kheem ntawd na. Xab phas kheem na yom. Sawv daws saib cov cuaj leeg saud ces tsis nyiam, tuaj peb leeg tawm na, khij peb leeg tawm ces tseg rau leej, ho cov hauv qab xya leej khij ob leeg tawm tseg tsib leej. Sawv daws na, cov niam cov txiv sawv daws yog cov txiv cov tij na, tus kwv tus tij twg yog tus twg tsis nyob yuav nqa txog ob daim peb daim ntawv tuaj los txhob tawm maj na, nqa ib daim zuj zus los mus xwb yom, nqa ib daim coj los mus khij tag tawm mus rau sab tod tag, mas ho rov qab quaj npav nqa ib daim los mus dua na.